Dai ni anhte a asak hkrung ai lam hpe mai kaja ai hku nna gaw gap lu na matu, Karai Kasang a mungga hpe madat let hkawm sa na gaw ahkyak dik rai nga ga ai re ai. Karai Kasang a mungga gaw anhte madat na hti na matu sha n re ai. Asak hkrung lam hpe lam madun nna yubak na makawp maga let, dinghpring ai hku asak hkrung lu na matu, ga da ai asak hkrung ai mungga re ai. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai hpawm manap, KBC nsen mu na online TV, manap hprim hpram mungga lamang hta, KBC shingwang ting hta nga ai nu wa hpung masha ni hte rau sha, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe htawn tsun n-gun la na, ahkaw ahkang ahkying ten hpe lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Dai hpawm manap, anhte rau sha, Karai Kasang a mungga hta n-gun atsam la na matu, Karai Kasang a tengman ai mungga hpe madat let, anhte a sak hkrung lam hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw hte rau sha n-gun la ga, ngu saw mayu ai re. Rai yang, Chyum laika langai mi hpe hti na re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12, kaji 1 kaw na 3 du hkra hpe hti na re. Shaloi Yehowa gaw Abram hpe, na a buga hte na amyu, na a nwa nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun nna ra de ai mung de sa wa su. Ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai, nang hpe ngai shaman na de ai rai nna, na amyu hpe galu kaba shangun ya na we ai. Nang mung chyeju dadu tai nga e, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman na we ai, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai. Na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu shajang na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Ndai chyum mungga hta e mahta let, Karai Kasang a mungga hpe madat let anhte a sak hkrung lam hpe gaw gap ga, ngu ai mungga hta n-gun la ga, ngu ga saw, kahtap na ga saw mayu ai re. Dai ni anhte a asak hkrung ai lam hpe mai kaja ai hku nna gaw gap lu na matu, Karai Kasang a mungga hpe madat let hkawm sa na gaw ahkyak dik rai nga ga ai re ai. Karai Kasang a mungga gaw anhte madat na hti na matu sha n re ai. Asak hkrung lam hpe lam madun nna yubak na makawp maga let, dinghpring ai hku asak hkrung lu na matu, ga da ai asak hkrung ai mungga re ai. Karai Kasang a tengman ai mungga gaw anhte a aprat hkrun lam hta jaw ai hte shut ai hpe garan ginhka lu na matu, lam matsun da ai mungga rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hpe shani shana myit mang ai wa, hti hkaja ai wa, hkan nang hkan sa ai wa gaw, jaw ai shut ai lam ni hpe lata la let hkawm sa lu ai re. Dai majaw, Karai Kasang a mungga gaw madat na matu sha n re ai, tatut tajaw hkan nang hkan sa na matu rai nga ai, nga nna Yaku a laika daw kaba 1 kaji 22 hta ning nga nna ga da nga ai. Dai mungga hpe ana yu ai ni sha n rai, dai hpe hkan galaw ai ni atai nga mu, nga nna tsun da lam hpe mu lu ai re. Karai Kasang gaw shi a mungga hpe madat ai wa hta, shi a mungga hpe hkan nang hkan sa ai wa hpe grau nna sharawng nga ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai re. Madat sha madat nna tatut hkan nang hkan sa ai lam n nga yang, asak hkrung lam hta galai shai ai lam hpe lu la na n rai nga ga ai re ai. Karai Kasang a tengman ai nsen hpe na nna, tatut tajaw hkan nang hkan sa ai wa gaw, awng dang ai asak chyeju, awng dang ai sak hkrung lam hpe gaw gap lu na rai nga ga ai re ai. Rai yang, Karai Kasang a tengman ai mungga hpe madat mara hkan nang hkan sa ai wa gaw, Karai Kasang a bausin makawp maga ai chyeju hpe hkam la lu ai. Karai Kasang a ga sadi sali wunli hpe hkam la lu ai, Karai Kasang jai lang manu ai sak hkrung lam hpe hkam la lu ai re. Dai majaw, Karai Kasang a tengman ai mungga hpe madat mara majaw, hkye shalawt la ai hte shaman chyeju hkam la lu ai Noa lam hpe anhte yu ai shaloi, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 22 hta, Karai Kasang shi hpe hkang da mu ai hte maren, lam shagu shi galaw mu ai. Noa gaw Karai Kasang hpe kamsham ai hte, Karai Kasang a nsen hpe madat let, Karai Kasang a matsun hte maren tup hkrak galaw shangun ai sanghpaw li hpe shi shachyaw ai hpe mu lu ai re. Dai majaw, Noa a madat mara ai lam gaw, mungkan ting hpe hka hte sha-u sha-ing kau na, shi a jeyang ai kaw na, shi hte rau shi a nta masha ni hkye shalawt ai chyeju hpe hkam la lu ai. Shi a majaw, dai ni mungkan masha ni law htam wa ai gaw, dai ni du hkra rai nga ga ai re ai. Noa a dinghpring ai lam gaw, Karai Kasang a man e dinghpring ai ngu nna masat hkrum ai lam hpe mu lu ai re ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung ai ahkying aten hta, Karai Kasang a masha a nsen hpe madat na hta, Karai Kasang a nsen hpe madat mara yang, Karai Kasang a bausin makawp maga chyeju hpe hkam la lu ai hte, tinang a sak hkrung lam hpe mung mai kaja hku na gaw gap lu na rai nga ai re ai. Matut nna, Karai Kasang a tengman ai nsen hpe madat mara majaw, ga shaka da ai, ga sadi sali wunli hpe hkam la lu ai Abraham a lam hpe bai yu ai shaloi, hti lai wa sai Chyum laika hta, Abraham lamu ga madu lu ai chyeju, amyu kaba tai ai chyeju, kaga amyu masha ni hpe chyeju jaw lu ai amyu tai lu ai lam hpe yu ai shaloi, Karai Kasang a tengman ai mungga hpe madat let, tinang a mare, kanu kawa, kahpu kanau ni hte tsan ai shara de n-gaw htawt pru sa wa ai lam hpe mu lu ai re. Dai majaw, Abraham a madat mara ai a marang hkam la lu ai chyeju gaw, shi a marang e ga ntsa amyu nlang hte gaw gumring gumrat ai chyeju hkam la lu ai. Shi a lapran ga shaka tawn da ai ga sadi hpe hkam la lu ai, makam masham a kaji kawa tai lu ai, Karai Kasang a man e dinghpring ai wa ngu nna masat hkrum ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa ai lam hta, Noa yan Abraham zawn, Karai Kasang a tengman ai mungga hpe madat let, tinang a aprat, tinang nang a dinghku, tinang a amyu ru sai, tinang a amyu mungdan hte Karai Kasang ra sharawng awng ai, mai kaja ai hku asak hkrung gaw gap sa wa ga, ngu nna Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe ndai hte mi htawn tsun let hpungdim da ai re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.